Kidamtang teleponi phai thong kebarni anerlo apor malom Rongplimplam ahithelong Borjan constituency la pen Dhansari constituency CPIML area committee sahem kapangni pon Bangsolong Keng Singkramsa chunbang CPIML Rongplimplam branch committee Kolom Singh Teron chunbang CPIML Borjan area committee Bapuram Singna chunbang CPIML Bokajan district Long Sing Kro CPIML Bokajan district member Bikram Singh Terang chunbang CPIML Dhansari area committee atum chetong pon CPIML asong alama ingthur pon paprangsi hemprek long letik nitum sangsi CPIML long live pu hang taram ponlo CPIL asai hem pangni si pherangkya mai ta ingni pon thulo kedamtang pharukri sir kebra truck ner kebra truck hot CPIML pen kangthur pon a hemprek Article 244A puthot jakong chepherang ponji aphansi nilitum chisik pon bomlo puta Kolom Singh Teron pen ningche pon 1986 pen labang so pachisong movement ang bongolong party jika dak api tu thayana party jika dak na api labang so ing samring samdem lasi rak atum pulo CPIML ka abidaloma sita itum joy pen klem bom dam bom wang bom si pini 2025 tabang so pini ladak March 30 ni itunglah bot banel la so heri Dhansari pen Borjan labang so chilang pes pada pes pini puthot CPIML labang so tu putikol la so movement puthot in thupon nai litum sipeng pen si pini pen kali tum jabong chi pharang lo si Bokajan district a constituency tin na longta CPIML pangtangsi party office pathir ponpo CPIML pen kachesong aprangsi kepmang pon laki hemprek kang thimati article 244A henlo non BJP kechari atum kechok che athe solar project sainik school lapen CBG plant company kethe aphan longle hodai lap pulote hemprek long sita longle iphelang avidelo pulote ali avideji puta Kensing Kramsapen ningje pontu Lasik people si ladak puthot CPIML bangtang ponangkok bangtang nangkok alam bangge lasong hang nile to 1986 pestame CPIML kan mangke hemprek abangke ining kamatha thik dobe lasman pustamene tum tengene sitame nona bangge kamene tum party bangge bangtang pon bom to pen party bangge to bangtang geji lasnon bokayang district abangke nito mangke ini kena bangke CPIML ke tang tangi fansi a constituency tin stamina tum dampo lapen tang ko lasi office stamina tum kiseng ne yas stamina seng pon bompo athilo ma ipon ma CPIML pantang ponang ko bangke babak kar beno homsa bangke khetandu lasi dabak bangke non tammi Borjan ore langdam pusitame pini sainik school pen chenglo solar project pen chenglo lapen non aki mithu ki wan thuya bangke Pini ladak ke CPG alam nang nilai ambani adani phanawle ki pi alam nang nilai lasto phutaglam ke tu mange mathawne pin lasto ki sumpuji Dilai pen bijorong pi karbing long live